Семен Васильевич Эльгер. Маншӑн ҫак ят вӑл тӗлӗнсе каймалла маншӑн ҫеҫ мар ӗнтӗ. Петӗр Хусанкай та малтанах поэзи тӳпинчи чи пысӑк ҫӑлтӑр тесе каланӑ. Эльгер вӑл Плеяда теҫҫӗ-ха ӑна ҫӑлтӑрсен ушкӑнне калаҫҫӗ Эльгер тесе. Вот ҫавӑнтан илнӗ те. Анчах та псевдонимӗ хӑйӗн Васильев пулнӑ. Васильев Семен Васильевич. Анчах та малтанхи мӗнсене ӗнтӗ вӑл Хыпар хаҫатра пичетленнӗ чухне 17-мӗш ҫулта, 1917-мӗш ҫулта Эльхерин тесе илнӗ. Эльхерин тесе ҫырнӑ. Вара унта пӗрле унӑн тусӗ Георгий Талмӑрса пулнӑ. Ҫав Георгий Талмӑрса ӑна асӑрхаттарать хӑй Элкер ҫыннинче ҫавӑн пекки пур. Эс ҫав псевдонимӗ хыҫӗнчи Элкерӗн хӗрӗн пек илтӗнет, ҫавна кӑларса пӑрах-ха тенӗ, вара Элкер пулса тӑнӑ, хӑй ӑнлантарнӑ тӑрӑх. Малтан вӑл Элхерӗн тесе ҫырасшӑн пулнӑ. Вот вара Элкер ҫӑлтӑрсен ушкӑнӗн ячӗ. Чӑнах та вӑл ӗнтӗ шутламан пуль-ха ӗнтӗ ҫӑлтӑр поэзи анинчи чи пысӑк ҫӑлтӑрсенчен пӗри пулап тесе анчах та Ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ символла пулса тухнӑ. Элкерӗн пурнӑҫӗпе пултарулӑхна пултарулӑхне ҫак тапхӑрсем ҫине уйӑрса пӑхма пулать. Пӗрремӗшӗ вӑл ачалӑх, вӑрҫӑпа тыткӑн тапхӑрӗ. Пинте сакӑрҫӗр тӑхӑн тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ вӑл хӑй ҫуралнӑ. Пинте тӑхӑрҫӗр вунулттӑмӗш ҫулччен. Иккӗмӗш тапхӑрӗ ирӗклӗ ҫырнӑ тапхӑр. 1917, 1930 ҫулччен. Виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ репрессипе вӑрҫӑ тапхӑрӗ. 1931, 1945. Тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ вара юлашки тапхӑр тесе ят патӑмӑр эпир ӑна. 1946 ҫултан пуҫласа 1966 ҫулччен. Сентябрьте вилет вӑл, вот, 66 ҫулта ҫав таранччен пурӑннӑ пирӗн Элкер. Халӗ пӗрремӗш тапхӑрӗ пирки калаҫӑпӑр. Ачалӑх вӑрҫӑпа тыткӑн тапхӑрӗ. 1906 ҫулта чӑвашла Хыпар хаҫат тухма пуҫлани ял ҫыннисене питӗ савӑнтарнӑ, пурӑнма хавхалантарнӑ. Тепрер ҫултан хаҫат хупӑнни хресченсене хытах хурлантарать. Вот унта тӗрлӗ сӑлтавсене пула пинте тӑхӑрҫӗр ҫиччӗмӗш ҫулта Хыпар чӑвашла тухакан Хыпар хаҫат хупӑнса ларать. Хӑшӗ-пӗри вӑл тухма пӑрахнине пӗлменнисем хаҫат редакторӗ пулнӑ Никольский патне тӗрлӗ ыйтусемпе ҫыру ҫырнӑ. Пинте тӑхӑрҫӗр вуннӑмӗш ҫулхи январӗн тӑваттӑмӗшӗнче Пысӑк Упакасси ялӗнчи вӑл ял халь Йӗпреҫ районне кӗрет, Ӗлӗк Етӗрне уесне кӗнӗ. Василий Федотов килйышӗ, Василий Федотов вӑл Элкерӗн ашшӗ. Никольский патне Хусана ҫыру ҫырса ярать. Кил хуҫи ҫырма-вулама Митрофан Дмитриев шкулӗнче хӑнӑхнӑскер тырӑ тухӑҫне ӳстермелли мелсем пирки ыйтса пӗлесшӗн. Аслӑ ывӑлӗ Якур чӑвашла хаҫат кӑларма май килет-ши тесе ыйтать. Ҫемен хӑйӗн вӗренес килни вӗсен лашине вӑрланӑран вӑл хӑйӗн пӗлӗвне ӳстерме инҫете кайма пултарайманни ҫинчен кулянса пӗлтерет. Ҫапла ӗнтӗ укҫа ҫук пирки паянхи кун та килтех пурӑнатӑп, ним тума та ҫук, тесе пӑшӑрханать пирӗн ҫыравҫӑ. Темӗн чул манӑн кӗнеке вулас килет. Халӗ ялти учительтен кӗнекесем иле-иле вулатӑп, анчах ӗнтӗ эпӗ вуламан кӗнеке ялӗн шкулӗнче те юлмарӗ. Халӗ кӗнеке вула пуҫласанах килтисем ятлаҫҫӗ, ӗҫсӗр теҫҫӗ. Ман ӑҫта ҫав тӗрлӗ нумай кӗнеке вуласа ӑша лӑплантарас-ши тет вӑл. Тӗлӗнсе каймалла. Питӗ кунта ӗнтӗ вӑл миҫемӗш ҫулта терӗмӗр-ха эпир ӑна. Вуннӑмӗш ҫул, тӑхӑн вунтӑватӑ ҫулхи ача ӗнтӗ. Вӗренес килнӗ, анчах та вӗренме, малалла вӗренме унӑн майсем пулман. Ялта вӗсен учитель текенни Сидоров текенскер пулнӑ. Ҫав Сидоров вӑл чӑн пулнӑ ҫын ӗнтӗ, кайран вӑл сӑнара. Хӑйӗн хайлавӗсене, хайлавӗсене те кӗртет вӑл. Элкер хӑйӗн пуласлӑхне шыранӑ, тӗрӗссипе калать. Малалла вӑл ҫак ҫырура ҫӑкӑр ҫиме ҫитменни, хӑй пӗр-пӗр ӗҫе вырнаҫма учитель пулма ӗмӗтленни пирки ҫырать. Империализм вӑрҫи тухсан пулас ҫыравҫӑ ҫапӑҫу хирӗнче пулать, аманса тыткӑна лекет. Ҫав ҫулсене аса илсе вӑл кайран вутпа тӑвӑл витӗр роман хроника хайлать. 1930 35 ҫулсенче. Элкерӗн ҫак тапхӑрне пурнӑҫ материалне пухнӑ, хӑй хӗн асап курса ҫитӗннӗ вӑхӑт тесе каламалла. Тепӗр тапхӑрӗ ирӗклӗ ҫырнӑ тапхӑр терӗмӗр. 1917 ҫулта Ҫемен Элкер «Ху чӗлхӳне ан хурла», чӑваш хаҫачӗ тата ытти статьясем ҫырать. Вӗсене ҫӗнӗрен тухма пуҫланӑ Хыпарта пичетлесе пырать. Асӑннӑ статьясем эпӗ литературӑра ӗҫлеме пуҫланине кӑтартса пачӗҫ, аса илет каярах Элкер. Талмӑрсапа Федор Павлов пек статьясене ҫак статьясене вуласан эсӗ чӑвашсен пулас журналисчӗ е писателӗ пулма пултаратӑн тесе хучӗҫ. Ҫапах та вӑл малтанах ытларах поэзи енне туртӑннӑ. Ытлашши калаҫман, хӑйне ҫынран каярах лартаканӑн туйӑмӗ ӑшра капланнӑ, сӑвӑ йӗркисене хывӑнса хут ҫине ҫырӑннӑ. Унӑн чи малтанхи сӑввисем пурте вӑрҫӑ кӗввипе ҫыхӑннӑ. Вӗсенчи лирика харкамҫи е тыткӑнри пурнӑҫа ӳкерсе кӑтартать, тыткӑнри лакӑрта, тыткӑнра ятлӑ сӑввисем, 17-мӗш ҫулта ҫырнӑ сӑввисем е вӑрҫӑ хирӗсене аса илет, Вӑрҫӑ хирӗнче 1918 ҫулта ҫырнӑскер. Акӑ хуйхӑллӑн кашлакан чӑрӑш айӗнче пӗр салтак вилсе выртать. Ҫӗршыв енне тӗттӗме пӑхса ашшӗ-амӑшӗпе, тус-тӑванӗпе сыв пулашать. Харкамҫӑ ҫырса кӑтартнипе ҫырлахмасть, чӗрине ыраттарса шухӑша та путать вӑл. Шуралса тухать шурӑмпуҫ ҫути, Вашлатать хуллен сулхӑн нӳрӗ ҫил. Мӗскӗн ҫамрӑкӑн карӑнчӗ тути, карӑлчӗ тути. Эх, мӗскӗн салтак, камшӑн пӗтрӗн-ши? Ивановӑн куҫарӑвӗсенчи Дольникпа Шупуҫ ҫыннин вӑрҫӑ сӑввисенчи силлабикӑна ҫывӑх ҫемӗ кунта. Малашне ҫав ритм Элкер пултарулӑхӑн тӗп паллисенчен пӗри пулса тӑрать. Уншӑн вӑл критиксенчен пӗрре кӑна мар сӑмах илет, илтет. Акӑ чӑваш литературин ҫулӗсемпе сукмакӗсем статья авторӗ Сунталта 29-мӗш ҫулта тухнӑ. Шупуҫ ҫыннине Элкерпе Шелепие кивӗ формӑпа, силлабикӑпа тесе ӑнланмалла ҫырнӑшӑн ятлама пӑхать. Ун сӑмахӗсем. Силлабикӑран пуҫланакан конструкцилӗх ҫуралмасӑрах вилнӗ форма, хӗрӳленсе ҫырать ШХ псевдонимпа ҫырнӑ автор. Элкер ӑна Паймек тесе палӑртать. Паймек ҫавӑн пек ҫыравҫӑ пулнӑ. Сунталӑн тӑххӑрмӗшӗнче Элкер хуравӗ ҫапӑнса тухать. Унта вӑл статья авторӗ силлабикӑна сивлени пирки ҫапла калать. Чӑваш сӑвви поэмисен формисене, вӗсен техникине вырӑс форми техникипе виҫме май ҫук, мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхин саккунӗсем, унӑн сӑмахлӑх йӗркисем вырӑссенни пек мар, пӗтӗмпех урӑхла. Ку пӗр енчен. Тепӗр енчен тата, пирӗн чӑваш сӑвви поэмисем валли шыраса тупнӑ, ҫирӗплетнӗ формӑсем те ҫук-ха. Сӑввӑн кашни йӗркинех пӗр сӑмахран е ик-виҫ сӑмахран ҫеҫ туса ӑна усӑсӑр каплантарса янипе те ҫӗнӗ форма тесех мухтанмалли ҫук. Элкер ун чухне модӑна кӗрсе пынӑ Маяковскиле юпаласа ҫырнине ырламанни сисӗнет кунта. Ҫав хушӑрах вӑл мӗн пулни-иртни ҫинчен пысӑк поэмӑсем ҫырса пынӑ чух ӗҫ-хӗл рифмӑсенчен хӑтӑлмашкӑн йывӑр пулнине палӑртать. Калӑва тӗпе хунӑ сӑвӑсенче, чӑн та ӗнтӗ, глагол састашран хӑтӑлма йывӑр. Элке вара лирикӑна та эпикӑллӑ калу енне туртӑннӑ. Ҫыравҫӑ чӑваш поэзине лирик пек пырса кӗнӗ. 18-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче хайланӑ «Киле таврӑнсан» сӑввинчи лирика харкамҫи, вӑрҫӑ хирӗнче темиҫе ҫул пулнӑскер, тӑван еншӗн хытах тунсӑхлани сисӗнет. Унта вӑл Кушлавӑш уйӗпе ҫапларах пуплет. Хуть ӑҫта пулам, ӗҫлем, пуҫӑмрах ман ҫак илем, вӗсенчен инҫе кайсан чӗреме касать суран. Хуҫӑк турат типнӗ пек саншӑн типшӗмретӗп тек, тет. Хура вӑрман хушшинче, ҫӑлӑнӑҫ сӑввисенче 19-мӗш ҫулта ҫырнӑ харкамҫӑ ҫутҫанталӑкпа калаҫать, унта вӑл хӑйӗн ирӗклӗхне тупать. Салху шухӑш хуплансан, пуҫ ыратсан, ӑш ҫунсан пурччӗ ман пӗр ҫӑлӑнӑҫ, аслӑ уйри пурӑнӑҫ. Ҫапла вара Элкер сӑввисенче тӑван ен, ҫутҫанталӑкри ирӗклӗх мотивӗсем палӑрса ҫитеҫҫӗ. Пурнӑҫ кӑвапи те, ҫутҫанталӑк сӑпки те иккен сӑвӑҫӑн тӑван ҫӗршывӗпе улӑх вӑрманӗ. Кунта илемпе ҫӑлӑнӑҫ упранать. Элкерӗн пейзаж лирики ҫепӗҫ те ҫутӑ тӗссемпе пуян. Ҫав хушӑрах ӳкерчӗк ҫӑмӑллах, ҫӑмӑллӑнах философилле шухӑша ҫаврӑнать. Тӗслӗхрен, «Хаваслӑ самант» сӑвӑри 22-мӗш ҫулти сӑвӑ ку. Лирика харкамҫи ҫу пуҫламӑшӗнчи хӗвеллӗ кунпа киленет, юлашкинчен ҫапла шухӑш патне ҫитсе тухать. Анчах асту, ҫак илем ӗмӗре мар, саманта. Мӗн пур лӗпӗш чечексем пурте кӗске вӑхӑта. Ҫапла иккен ҫут тӗнче чӗрлет, вилет вӑл ялан. Иртнӗ 100 000 ӗмӗрсем миҫе хут вӑл вылянман. Малашне те вӑл ҫаплах тек вылянӗ хӑй майпе. Ҫак илем те яланах тухӗ сӳнӗ вӑхӑчпе. Вот куртӑр-и, кунта хӑйне евӗрлӗ вырӑсла ӑна цикличное время теҫ, таврӑнакан вӑхӑт теме пулать. Ҫуркунне калӑпӑр, иртсе кайрӗ пулсассӑн хӗл, хӗл хыҫҫӑн каллех ҫуркунне килет. Вот ҫавӑн пек ҫаврӑнса, ҫаврӑнса тӑракан вӑхӑт вӑл. Чӑваш мӗнӗнче, онӗнче вӑл тӗпре пулнӑ ҫав вӑхӑт. Ҫак вилӗмпе чӗрӗлӳ ылмашӑвӗн кӗвви, вӑхӑт мотивӗ Элкерӗн ытти хайлавӗсенче те тӗл пулать. Ҫамрӑклӑхпа уйрӑлни сӑвӑри 23-мӗш ҫулта ҫырнӑ лирика харкамҫи шуса иртекен ҫулсене хумсемпе танлаштарать. Ҫав хыҫри инҫете юлакан ҫулсем унӑн асӗнчен тухмаҫҫӗ, вӗсем ӑна текех илӗртеҫҫӗ. Харкамҫӑ ӗмӗр иртнине туять, ҫамрӑк ҫулсем вара чи хаклине, чӑн ирӗклине ӑнланать. Сыв пулӑр, сыв пулӑр, чӑн ирӗк ҫулсем ман. Нихҫан та сире эп тепрер курас ҫук. Каҫхи метеор вӗҫсе сӳннипе тан иртет ӗнтӗ пурнӑҫ, ӑна чарма ҫук. Ха кунта ҫамрӑк Элкер ӗнтӗ вӑл Тӗрӗссипе каласан, философилле ҫакӑн пек сӑвӑсем ҫырма пултарнӑ ун чухне. Пысӑк вӑхӑт, большое время теҫ ӑна. Талккӑшӗнче икӗ тӗнче вӗҫсӗрлӗхӗ курӑнать. Ҫут ҫанталӑкра юхан шыв вӗҫсӗр-хӗрсӗр анаталла шӑвать, малалла каять. Кайни вырӑнне урӑх ҫуралать. Икӗ тӗнче сӑвӑра, 19-мӗш ҫулта ҫырнӑскерчӗ. Шыв ҫинчи кӑпӑксем Тӗрлӗ, мӑнни те, вӗтти те ҫап-ҫутӑ, шап-шур. Вӗсем шунӑ майӑн сӳнсех пыраҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗ те кӑпӑк пекех иккен. Пирӗн ҫӗр ҫинчи пин ӗмӗрсем те ҫав юхӑм шыв пек юхса иртеҫҫӗ. Этем йӑхӗнчи мӗльюн ҫынсем те ӗмӗрсем тӑрӑх ишсе сӳнеҫҫӗ. Ак мӗнле курать вӑл пурнӑҫ йӗркине. Эпир паян пурӑнни ҫеҫ мар, иккен мӗльюн ҫул малтанах ҫынсем пурӑна пуҫланӑ, кайран та пурӑнаҫҫӗ тата ытти те. Ҫапла вара уйрӑм ҫын пурнӑҫӗ ҫутҫанталӑкри кӑпӑк ӗмӗрӗн кӑна курӑнсан та этемлӗх тӗнчи пӗтмест. Ҫапах та ҫын вӑл кӑпӑк мар, ӑна малалла туртакан вӑй пур. Этем тутлӑ, хаклӑ ӗмӗтпе ӳссе ҫитӗнет. Тулӑх пурнӑҫпа тупа, пурнӑҫ тупасса текех шанать, ӗненет. Ӗмӗт сӑввинче 22-мӗш ҫулта ҫырнӑ. Тупни ҫырлахмасть, ҫырлахтармасть ӑна. Чылай чухне кӗтнӗ ырлӑх вырӑнне часах хӗн-хур тӗл пулать. Ҫак концепт тепӗр ӗнтӗ уйрӑмах тӗп шухӑша пӗтӗмлетнӗ сӑмах вӑл. Чӑвашӑн чӑваш пурнӑҫӗнче ытларах Элкер пултарулӑхӗнче питӗ тӑтӑш тӗл пулакан сӑмах хӗн-хур. Астӑвӑр-ха, хӗн-хур айӗнче. Вот ҫав хӗн-хур вӑл хӑйне евӗрлӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ концепт. Пысӑк шанчӑк ҫулӗ ҫинче инкек тӑрса карталать. Ҫавӑн пек чухне ҫынна йӑпатса малтан мала туртаканӗ мӗн-ши вӑл? Ӗмӗр ҫынпа ҫӳрекен сӳнми ӗмӗт мар-и ку? Чӑн та, ӗмӗт, ҫав иккен пурнӑҫ тытакан тытан хаваслу. Элкер сӑввисенчи лирика харкамҫин пысӑк ӗмӗчӗ тӑван чӗлхепе тӑван халӑхӑмӑр ҫут тӗнчере тан пулни, ытти халӑх пусмӑрламанни, тӗрӗс йывӑҫ-курӑк, тӗрлӗ йывӑҫ-курӑксем ятлӑ сӑввинче 18-мӗш ҫулта ҫырнӑскер. Тӑван чӗлхемӗр мотивне Элкер Турхан Яккӑвӗпе Кӗҫтенкке Иванов хыҫҫӑн ҫине тӑрсах аталантараканӗсенчен пӗри пулнӑ. Ҫеҫпӗл ҫӗре кӗрсен вӑл унӑн сӑввисенче ҫак мотива эстафетӑри пек малалла тӑснӑ. 23-мӗш ҫулта хайланӑ тапраннӑ хӑртаннӑ чӑваш ӗҫ ҫынни сӑввине поэт ҫапла вӗҫленӗ. Вӑл ҫаврасене автор ҫырнисен пуххине теме пула кӗртмен, кӑларса пӑрахнӑ пулнӑ. Те редакторсем кӑларса пӑрахнӑ-ши ӗнтӗ. Тӑван чӗлхене савакан юлташсем, тапранӑр хаваслӑ, ӗҫе пуҫӑнар, хӑватлӑн янратсӑр чӗлхен кӗввисем, кал-кал ҫул, пӗтми ҫул ун валли уҫар, тапранӑр тимленӗр чӗлхе ӑстисем. Чӗре вут-хӗмне ялкӑшса ҫиҫтерер, Октябрь тивлечӗн сунталӗ ҫинче туптар чӗлхене хӑйрар, ҫивӗчлер. Вӑт куртӑр-и кунта Ҫеҫпӗл Мишши пекех чӗнет ытти чӑвашсене хамӑр чӗлхемӗре ҫивӗчлетме. Ҫав ӗҫе пирӗн Чӑваш ҫӗршывне ҫурхи илем кӗриччен, ялсем, уйсем ҫине хӗвел ҫути ӳкиччен, эппин ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех Иванов пуҫӑннӑ. Вӑл чуралӑхри чӗлхене шанчӑк пама курӑннӑ ку Элкер сӑмахӗсем. Тухас сӑвӑҫ туссене ҫул кӑтартма пуҫӑннӑ. Нарспи авторне ятлӑ сӑвӑ ҫырнӑ вӑл 1925 ҫулта шӑп ҫав сӑвӑра калать ҫавӑн пек. Тӑван чӗлхен сухине кӳлӗннӗ поэтӑмӑрӑн ӗмӗтне, шанӑҫне ӑша хывнӑ Элкер 26-мӗш ҫулта «Мӗн хаваслӑхпа, мӗншӗн ман пурнас» ятлӑ хӑйне евӗр программӑллӑ сӑвӑ хайлать. Шел пулин те, ҫырнисен пуххине пӗрремӗш том 155 страницӑллӑ. Ҫав хайлавӑн вӑйсӑртарах ватлӑх ҫулӗсенче юсанӑ вариантне кӗртнӗ. Тепӗр чухне ман шутпа тӗрӗс мар Элкер хӑй те вӑл вот тет калӑпӑр унта Толстой ҫавӑн чухлӗ юсанӑ, мӗн тунӑ. Малтан ҫырнӑ ҫамрӑк чухне ҫырнӑ сӑввисене кайран ватлӑхра юсани вӑл кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн кӑмӑлсӑр? Мӗншӗн тесессӗн поэзи вӑл ҫавӑн пек япала. Вӑл вӑхӑтпа ҫыхӑннӑ. Енчен ҫав вӑхӑтпа ҫыхӑнман вӑхӑтра, урӑх вӑхӑтра юсатӑн пулсассӑн, вӑл пачах урӑх контекстра ҫырнӑ пек пулать. Вара хайхи пин сӑвӑ иккӗллӗ-виҫҫӗллӗ пулса каять. Ҫавӑнпа та нихҫан та уйрӑмах эпир тӗпчевҫӗсем, калӑпӑр, ну, ҫирӗммӗш ҫулсенче ҫырнӑ сӑвва, тен, вӑл яках мар пулнӑ пулсассӑн та, кайран паянхи кун калӑпӑр, литература чӗлхинче кӑштах шӑйрӑк пек курӑнакан вырӑнсене те тӳрлетме юрамасть. Хӑварас патшан пек ӑнлантарса пама пулать. Вот ман хамӑн тӗпчевҫӗн ҫавӑн пек принцип. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк чухне ҫырнӑ сӑвва нихҫан та ватӑлсассӑн юсама юрамасть. Вӑл закон пулмалла, йӗрке пулмалла. Вот шел пулин те, унӑн хӑйӗн юлашки ҫыннисен пуххинче каларӑм ӗнтӗ, ҫак хайлавӑн вӑйсӑртарах ватлӑх ҫулӗсенче юсанӑ вариантне кӗртнӗ. Самана кӗнекере 28-мӗш тухнӑ вӑл. Ҫапла пуҫланать. Мӗн хаваслӑхпа, мӗншӗн ман пурнас? Пурнас тесен пӗр хаваслӑх ҫеҫ. Тӑван чӑвашӑн ятне хӑпартас, ун чӗлхишӗн виличчен ӗҫлес. Акӑ мӗн, кредо пулнӑ. Анчах та 28-мӗш ҫул, кайран 30-мӗш ҫулсем ҫитеҫ хайхи. Чӑваш чӗлхи те чӑваш тенӗшӗн вӑрҫа пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ тенӗшӗн. Мӗнле каламалла пулнӑ? Чӑваш ӗҫ халӑхӗ темелле пулнӑ. Енчен те чӑваш халӑхӗ тетӗн пулсассӑн эс класс кӗрешӗвне тӗпе хумастӑн. Унта чӑваш халӑхӗн йышӗнче пусмӑрҫӑсем те пур, ӗҫ тата ӗҫ халӑхӗ пур. Ӗҫ халӑхӗ тесе каламалла. Енчен те чӑваш халӑхӗ тесен пусмӑрҫӑсене те шута илен тесе ҫав пек хытӑ вӑрҫнӑ пулнӑ. Вот хайхи эпир сӑлтавне тупрӑмӑр та ку тӑван чӑвашӑн ятне хӑпартас, ун чӗлхишӗн виличчен ӗҫлес. Чӗлхешӗн виличчен ӗҫлес. Вот ҫав япала тӑван чӑвашӑн темелле, ӗҫ чӑвашӑн темелле пулнӑ. Тен ӗнтӗ редакторсем. Ну, ку те юсас темен, пӗлместӗп. Вара ӑна кӑларса пӑрахнӑ. Харкамҫа чап та, хисеп те кирлӗ мар. Тӑван чӗлхемӗр ӗмӗрсем хушши таптанни, ӑна тӑшмансем хурлани хистет ҫав ҫынна чӑваш чӗлхишӗн ӗҫлеме. Хайлав ырӑ, шанӑҫлӑ йӗркесемпе вӗҫленет. Тӑван чӗлхешӗн чунран ӗҫлесен унӑн хӑватне курса ӗненер, ӑна ӗмӗрлӗх вилми чун кӗрсен ун тӑшманӗсем сирлессе пӗлеп. Кам-ши вӑл ҫак унӑн чӑваш халӑхӗн тӑшманӗ? Вӗсем Ылтӑн Урта ханӗсем, истори куҫӗпе пӑхсан, Мускав патшисем, ҫич ӗмӗр хушши халӑхӑмӑра тулланӑскерсем, монголсен урхамахлӑ тискер ҫарӗсем, пӑлхар-чӑваш ҫӗршывне тӗп тунӑскерсем, Мускав патши йыттисем, чӑваша тытса сӑнчӑрланӑ Христос чиркӗвӗнчен. Ҫапла, умлӑн та хыҫлӑн улт-ҫич ӗмӗрте ку Элкерӗн сӑвӑри йӗркисем. Умлӑн та хыҫлӑн улт-ҫич ӗмӗрте вутра та эс ҫуннӑ, шывра та исленнӗ. Хӑвӑн юратнӑ тӑван ҫӗрӗнте таҫти ют чура пек салхуллӑн ҫӳренӗ. Чӑваш автономи ячӗпе 24-мӗш ҫулта сӑвӑра вот ҫакӑн пек калать вӑл, куратӑр-и? Ҫеҫпӗл Мишшинчен кая мар калать. Ҫав вӑхӑтрах, ну, 24-мӗш ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши вилнӗ ун чухне, тепӗр икӗ ҫултан Элкер те ҫав шухӑш патне ҫитнӗ. Элкер сӑввисенчи тӑван халӑхпа чӗлхе мотивӗсем тӑван ҫӗр кӗввипе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Ку тӗлӗшрен сӑвӑҫ Ҫеҫпӗл традицисене малалла аталантарать, Историн мӑн ҫулӗ ҫинчи халӑхӑмӑрӑн хыҫӗпе умне те курма пултарнӑ. Иртни патша саманинчен тытӑнса аваллӑхри ирӗклӗ ҫӗршыв таптаничченхи чаплӑ хуласен ишӗличченхи Ашмарин ятлӑ сӑввинче 21-мӗш ҫулта ҫырнӑ вӑл. Ӗмӗрсенех ҫитет пулсассӑн, умри ҫывӑхрах. Вӑл чӑваш хӑйне хӑй хуҫа пулса тӑнӑ, автономи ирӗкӗ илнӗ вӑхӑт ӗнтӗ вӑл. Ҫав хушӑрах ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн ҫитменлӗхӗсем те чылай-ха. Вӑл ҫынсене вӗҫӗн-вӗҫӗн хуйхӑ кӳрет иккен. Элкер ҫырнисем. Саманасем иртеҫҫӗ, ҫук-ха чӑнлӑху, е вӑрҫӑ, е выҫлӑх, ҫав-и ырлӑху, пиншерӗн пиншер ав ҫара тӑлӑхсем, уксах та чӑлах, хӑлхасӑр суккӑр, аманнӑ, чирленӗ инвалид ҫынсем, тулчӗҫ ҫӗр ҫинче хисепсӗр, шутсӑр. Ҫирӗммӗш ӗмӗре ятлӑ сӑввинче ҫирӗм улттӑмӗш ҫулта пичетленӗ ҫырнӑ. Лирика харкамҫи ҫапла этемлӗх тӗнчипе куҫа-куҫӑн калаҫни унчченхи чӑваш поэчӗнче пулман тесен те юрать. Чи малтан вӑл Турхансен хайлавӗсемпе тӗл пулать. Пӗртӑван Турхансем пулнӑ, виҫӗ виҫӗш те поэт, сӑвӑҫ, питӗ пултаруллӑ. Асли Якку пулнӑ, унтан Хӗветӗр, Унтан чи кӗҫӗнни Энтри. Вӗсем пирӗн чӑваш литературинче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫапах та вӗсен харкамҫи ытларах чухне ҫак турхансен ӗнтӗ ҫутҫанталӑк пулӑмӗсемпе, тӑвӑлпа, ҫумӑр пӗлӗчӗсемпе, тискер сӑнлӑ йывӑрлӑхпа, йывӑҫ-курӑкпа пуплет. Элкер харкамҫӑ, эп харкамҫӑ тесе герой тенӗн калап. Вырӑсла герой теҫ, лирика герой теҫ. Эпир вара лирика харкамҫи тетпӗр ӑнланма. Элкер харкамҫи вара вӑхӑтпа, ӗмӗр, ӗмӗрпе, этемлӗхпе калаҫма кӑмӑллать. Ку тӗлӗшрен унӑн тӗнчи социаллӑрах та талкӑшлӑрах, урӑхла ӑна социаллӑхран тухакан космослӑх, социально детерминированный космизм тесе ӑнлантарма пулать. Ҫав туртӑм вӑл ҫулсенчи вырӑс поэчӗнче те вӑйлӑ вӑй илни паллӑ. Ҫапла вара, Элкер ҫирӗммӗш ҫулсенчи чӑваш лирикинче Ҫеҫпӗл ӗҫне тӑсаканӗ пек палӑрса юлнӑ. Вӑл тӑван халӑхпа ҫӗршыв тата чӗлхе мотивӗсемсӗр пуҫне вӑрҫӑ, тӑван ен кӗввисене кӑмӑлланӑ. Философиллӗ сӑввисенче поэт ытларах чухне пысӑк вӑхӑт категорийӗпе шухӑшлать, Унӑн харкамҫине вилӗмсӗрлӗхпе вилӗмлӗхӗн кӑткӑс ҫыхӑнӑвӗ илӗртет. Ҫулла сакӑлта ҫыр хӗрринче хӑй ӑҫтине йӑлт манса. Чалхӑрса ларакан сарӑ чечек сивӗ кӗрпе лачӑрах шӑнса ларать иккен. Ҫав вырӑнта хӑрнӑ чечек тӗпӗ ҫеҫ ларать ҫилпе чӗтренсе. Хӑрнӑ чечек ятлӑ сӑвӑра. 23-мӗш ҫулта ҫырнӑ. Харкамҫӑ ҫын ӗмӗрӗ те чечек чечекӗнни пекех кӗске пулнине аса илтерет. Ҫавна манса кайма юраманнине систерет. Элкер эпика енне ирӗклӗ ҫырнӑ тапхӑрӑн малтанхи ҫулӗсенчех туртӑннӑ. Унӑн чи малтанхи сӑвӑлла баллади Ваҫанккана эпикӑллӑ поэма тенӗ «Сельти» ятлӑ. 19-мӗш ҫулта ҫырнӑскер. Унта ҫав пӗр тӑлӑх карчӑк чипер этем ҫинченех тулли лав айне пулса сарӑмсӑр вилни ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Вилнӗ амӑшне курнӑ чирлӗ Кулюҫӑн чунӗ те ҫав ҫырмаранах, ҫырмарах тухнӑ иккен. Вӗсен чунӗсем арҫурине ҫаврӑнаҫҫӗ, ҫӗрлесенче иртен-ҫӳрене хӑратаҫҫӗ. Ҫапла вӗсем нумайччен ҫӳҫентернӗ халӑха, ҫавӑнпах Сельти ҫуртӗнчен ялта тарнӑ аякка. 19-мӗш ҫулта сӑвӑҫ Сахрун мучи калавӗсем ятлӑ поэма хайлать. Ятне кура унӑн жанрне сӑвӑлла калав е очерк тесе палӑртма та май пур. Унти пайсенче чӑвашӑн йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ пурнӑҫне сӑнласа кӑтартнӑ. Чӑваш йӑваш пулсассӑн та питӗ тӳсӗмлӗ те ҫирӗп иккен. Хӑйӗн ӗҫӗ пирки хӑнара та манса кайман, кӗлӗ юрӑра та асӑнсах тӑнӑ вӑл. Хайлавра автор чӑвашӑн йӑлапа мифла пурнӑҫне ҫутҫанталӑк ҫаврӑнӑшӗнче ҫуртан пуҫласа хура кӗртчен хӑй еплерех курса хаклани тӗпре тӑрать. Кунта калуҫӑ автортан уйрӑм тӑрать. Вӑл каласа пани тӗрлӗ хайлавсемпе пулни-иртни халапӗсен стильне ҫывӑх. Ҫирӗммӗш ҫулсенче Элкер халӑх халапӗсене сӑвӑланипе ҫырлахмасть, унӑн хальхи пурнӑҫӗ пирки те эпикӑллӑ хайлавсем ҫырать. Выҫлӑх аллинче ятлине 21-мӗш, 22-мӗш ҫулсенче ҫырнӑскерӗ. Сӑвӑҫ выҫлӑх ҫулӗсенчи пурнӑҫран илсе ҫырнӑ сӑвӑлла калав пек ӑнлантарнӑ. Кунти ӗҫ-пуҫ та ҫурхи уяв кунсенче пуҫланать те хӗл вӗҫӗчченех пырать. Малтан автор пӗтӗмӗшле ӳкерчӗк кӑтартнӑ. Вӗри вут пек ҫӳле, вӗри вут хӗвел ҫӳле улӑхать, хӑватлӑ ҫути ун ҫӗрпитне хӗртет, симӗс уйсене типӗтсе хӑртать, чечен йывӑҫ-курӑк шывшӑн антӑхса ҫеҫки вӗҫсене пӗтӗрсе лартать. Улӑхри ҫаранлӑх ҫунса, сарӑхса пушӑ хир тӗслӗн выртать. Вот хайхи ҫавӑн пек ӳкерчӗк туса кӑтартнӑ. Чухӑн Лариванӑн килтишӗ пысӑк, ачи-пӑчи вӗтӗ. Кил хуҫи аптранӑ, унӑн пуҫӗнче тӗрлӗ шухӑш явӑнать. Пӑтравлӑ самана ҫак-ҫке пӗтерет, нимӗн те ҫитмест. Кирек мӗн хӗсӗк, патшалӑх парасси ӗмӗтре сахал. Ҫулӗсем пӑсӑк, машинсем ҫӗмрӗк. Пур ӗнтӗ икӗ ҫул, вилес е тарас. Ӑҫта та пулин пӗрех пӗтмелле, тухас та утас ҫав Ҫӗпӗр еннелле. Анчах килтиша мӗнле хӑварас? Кӗҫех ҫӑхана ҫӑхан кранклатса хӑваланӑ вӑхӑтсем ҫитеҫҫӗ. Ҫаралнӑ ҫарансӑр Ҫавал улӑхӗнче аптранӑ халӑх молебен ирттерет, мӑн чӳкне те тӑвать, ҫумӑр ҫав-ҫавах ҫумасть. Выҫӑпа касӑлса ҫитнӗ ҫынсем пӗрин хыҫҫӑн тепри тӑкӑнма пуҫлаҫҫӗ, Лариван мӑшӑрӗ те куҫне хупать. Ҫакӑн пек йӗркесем. Выҫӑхса ларакан ялсем хушшинчен выҫ килет, выҫ вилет тенӗ ятсем тухаҫҫӗ. Йӗкелпе, улмапа пурӑнакансенчен ахлатнӑ сассем чуна ҫураҫҫӗ. Нарӑс вӗҫнелле Лариван та вилет. Куҫне хупиччен хӑйӗн тӑватӑ ачин пуласлӑхӗ пуррине шанса ӗненет. Иккен, ялта выҫӑ ача-пӑча валли апат ҫурчӗ уҫаҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрне Мускавах яраҫҫӗ. Ҫапла хыпара илтсе вӑл леш тӗнчене ӑсанать. Элкер ҫак поэма ҫинчен 26-мӗш ҫулта ҫапла ҫырать. Ку сӑвӑлла калав вӗҫне улӑштармалла пулать. Вӑл пӗр ҫулталӑклӑрах пӗтмелле мар, унӑн ытамӗ пилӗк-ултӑ ҫул ытла ытамламалла. Лариванӑн вилмелле мар, унта 23 25 ҫулсенчи тыр-пул ҫитменлӗхӗсене те кӑтартса парса Ларивана ҫӗнӗлле хуҫалӑх шухӑшне шырама вӗрентмелле. Пилӗк-ул ҫултан Лариванӑн аслӑ ывӑлӗ Мускавран таврӑнать, вӑл ашшӗне ҫӗнӗлле пурӑнма хӑнӑхтарать. Вот кунта чарӑнса, вулама чарӑнса. хамӑн шухӑша каласшӑн-ха. Халь ман пуҫа пырса кӗчӗ вӑл. Чылай паҫӑр каларӑм, хайлавсене, ҫамрӑкла ҫырнӑ хайлавсене ниепле те тепӗр темиҫе ҫул иртсен, ватӑлса ҫитсен тата ытларах улӑштарма юрамасть тесе. Вӑл пачах урӑх вӑхӑтра ҫырнӑ япала. Хуть те мӗнле сӑвӑ е хайлав ӑна ҫыратпӑр пулсан ҫав вӑхӑт сывлӑшӗ вӗрсе кӗрет-ҫке-ха вӑл. Хуть те мӗнле пул. Ҫак вот паян эп калаҫап калӑпӑр. Ман паянхи пурнӑҫӑн сывлӑшӗ вӗрсе кӗрет. Ӗнерхи, виҫӗмкунхи е ыранхи йӑлтах вӗсем ҫын мӗнӗнче, калаҫнинче те, мӗн шухӑшланинче те палӑраҫҫӗ вӗсем. Вот ҫавӑнпа та кунта та ман шутпа ҫак Элкер Элкер хӑйӗн хайлавӗсене ҫулсем кунта ҫулӗсем те иртмен-ха. Тӗрӗссипе каласан ӑна вӑл комиссине тӑратнӑ та ҫак сӑвва. Вара ӑна комисси членӗсем каланӑ, пайташӗсем каланӑ пулмалла. Вот ҫам пек, ҫам пек тумалла. Пирӗн Элкер вӑл итленӗ яланах. Аслӑ пӗлӳ илмен вӑл. Калӑпӑр, унта хӑш-пӗр комисси йышӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем те пулнӑ. Вӗсем уншӑн вӑл ҫав аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем питӗ хисеплӗ ҫынсем пулнӑ е ятарлӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та Элкер яланах итленӗ. Эп тӗрӗс мар тӑвап пуль, чӑнах та вӗсем тӗрӗс калаҫ пуль тесе. Вӑл ҫыравҫа питӗ пусарать. Мӗншӗн тесен ҫыравҫӑн вӑл вӑл Турӑ панӑ япала пекех вӑл хӑй ӑшран тухать вӑл, пиҫсе тухать. На ниепле те урӑхла тума ҫук. Вот малтанхи ҫырнӑ вӑхӑта ҫав тӗнчене кӗрсе каять те ҫыравҫӑ. Вара вӑл калӑпӑр, тӗслӗх илсе парап. Иванов Нарспине ҫырнӑ чухне ӑна Яковлев, Яковлева вуласа парсах тӑнӑ вӑл Нарспине. Пӗррехинче Яковлев ыйтать мӗнрен, Ивановран, Кӗҫтенкки Ивановран. Ну, тет, мӗнле вӗҫлерӗн, мӗнле вӗҫленчӗ вара, мӗнле? Иванов калать, шел, тет, Сетнер те, тет, Нарспи те вилчӗҫ, тет, вилмелле пулчӗ, тет. Яковлев калать, хам та ҫав пек вӗҫленет пуль тесе шутларӑм ҫав. Вӑл шутларӑм ҫав текенни хӑйӗн логики пур. Вот ӗҫ-пуҫӑн логики пур. Енчен ҫав логикӑран пӑрӑнать пулсассӑн, ах, халӗ пӗр Элкер вуласа панӑ ҫавӑн пек юсамалла-ха текенне пула вӑл, вӑл логикӑпа ӑспа шухӑшлани. Анчах та илемлӗ хайлав вӑл ӑспа хайлани мар, ӑна вот шалтан туйса ҫав, ҫав стихийӑна кӗрсе кайса ҫырни пулмалла. Вот ҫавӑнпа та тепӗр хут калатӑп, Элкер пултарулӑхӗнче пур вӑл япаласем, улӑштарнисем. Но ун пирки тата ытти хайлавсем пирки калан чухне те калӑпӑр-ха. Самани ҫавӑн пек пулнӑ, критиксем ятлаҫнӑ, критиксем ятлаҫнӑ та Элкерӗн итлеме тивнӗ. Ну, яланах итлемен. Ун пирки калаҫӑпӑр. Кунта эпир ҫак поэма темелле ӗнтӗ выҫлӑх аллинче. Вӑхӑт обществӑри лару-тӑру ҫыравҫӑн шухӑшӗсене еплерех витӗм парса улӑштарма пултарнине куртӑмӑр. Поэт малтан выҫлӑх хӑрушлӑхне вӑл илсе ҫитернӗ инкеке ӳкерес тенӗ. Каярах чӑваш хресчен улшӑнса пынине кӑтартни кирлӗрех тесе шутлама тытӑнать. Ну, хӑй, хӑй мар, ӑна ҫавӑн пек сӗннӗ комисси членӗсем. Ку вара Элкер, ну, ытти мӗнсенче те ҫав япала пур. Вот чи вӑйли хӗн-хур айӗнче патне ҫитетпӗр. Чи вӑйлӑ вариант, темиҫе вариант, нумай вариант тутарнӑ ӑна. Кӑна тепӗр мӗнле каларать кайра. Чи вӑйли малтанхи. Пӗрремӗш вариант чи вӑйли. Чылай чухне ҫыравҫӑсен те. Ӗмӗр сакки сарлака мранккан. Каллех темиҫе тома мӗн туса кайнӑ, тӑсса кайнӑ. Чи малтанхи, малтанхи томӗсем вӑл тӑсса кайма та кирлӗ пулман. Пӗр том ҫитетчӗ. Питӗ хивре, ҫӑра хайлав пулатчӗ вӑл. Ӗҫ-пуҫа тӑсса каяҫҫӗ те, мӗн тӑваҫҫӗ те, ну, унта вара шӗвелсе-шӗвелсе эпир куратпӑр вӗт калӑпӑр сериалсем унта, Фильм, сериалӗсем те ҫавӑн пекех. Енчен те тӑсса карӗҫ пулсан, вара юлашки серисем вӗсем тӳрех сисетӗн, кунта тӑсса кайнӑ. Вот. Шел пулин те, литература та ҫавӑн пекех япала. Элкер те вӑл мӗнрен хӑтӑлайма пултарайман. Хайлаври ӗҫ-пуҫпа сӑнарсене Элкер чӑн пурнӑҫран илнӗ, вӗсене илемлӗн типласа кӑтартма тӑрӑшнӑ. Автор сюжета аталантарма, калӑва тӗп сӑнар тавра ҫыхма пултарнине те асӑрхатӑн ҫак хайлавра. Йӗркесем вӑрӑмран текст йывӑррӑн, прозӑри пек вуланать. Элкер вӑл калӑпӑр вот хӗн-хур айӗнчен пур-ха. Та-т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 а амфибрахи ҫав виҫӗ сыпӑклӑ мӗнсене виҫесене илет. Та-та-та, та-та-та. Ҫеҫпӗл Мишшин те пур вӑл. Ҫеҫпӗл Мишши малтанхи сӑввисенче ҫавӑн пек сулмаклӑрах, сумлӑрах сӑмахсем калан чухне е проза евӗрлӗрех пулса каяҫ вара сӑвӑ та-та-та-та-та-та-та е та-та-та-та-та-та-та вӑл такмак евӗрлӗрех пулса каять. Сӑвӑ виҫисем. Ҫав вӑл поэт хӑех вӑл ӑшӗнче туять вӑл ҫав вот ҫак виҫе меллӗрех. Вот Элкерӗн яланах ҫав прозӑра проза енне туртӑнни поэзи енче те пур. Вот ҫак ҫак шухӑш вӑл питӗ Элкер пултарулӑхӗшӗн типлӗ вӑл. Йӗркесем вӑрӑмран текст йывӑррӑн прозӑри пек вуланать термӗр. Лирика ҫаврӑмӗсем ҫукки те Элкер кунта чӑн-чӑн эпик пек курӑннине ҫирӗплетет. Выҫлӑх аллинчи хайлава проза саккунӗсене тӗпе хурса хайланӑран ҫак поэмӑна сӑвӑлла калав тесе калама та май пур. Халӑхӑмӑрӑн пурнӑҫне анлӑн кӑтартас туртӑм Элкерӗн ҫултан-ҫул вӑйланса пынӑ. Ҫакна унӑн 27-мӗш ҫулта хайланӑ «Улӑпсем» ятлӑ сӑвӑлла эпосӗ те аван кӑтартать. Улӑпсем пирки пӗрремӗш ҫыраканӗ вӑл Элкер. Ҫуйӑн Хӗветӗрӗ кайран халӗ пӗр паллӑ вӑл преми те илчӗ. Вӑл пысӑк япала. Анчах та малтан вот хӗрӗхмӗш ҫулсенче Хӗветӗрӗн мӗнне ӗҫлесе унӑн кӗнеке издательствинче кӑлармалла пулнӑ. Элкер пулнӑ редакторӗ. Элкер хӑй аса илтернинче ҫырса хунӑ ҫавӑн пек. Вот Ҫуйӑн Хӗветӗрне тет питӗ вӑйсӑр ҫырнӑ, чылай тӳрлетме, юсама, якатма тиврӗ тесе ҫавӑн пек ҫырнӑ те пур. Ну, халь ун пирки калаҫмӑпӑр. Халӑхӑмӑрӑн пурнӑҫне анлӑн кӑтартас туртӑм каларӑм кӑна, Улӑп ятне асӑннине пур ҫӗрте чӑвашсем хушшинче те илтме пулать. Анчах мӗнлескер, кам пулнӑ ҫав Улӑп? Ун ҫинчен никам та пат татса ӑнлантарса параймасть. Ваттисенчен нумайӑшӗ Улӑп вӑл сӗм авал темле тӗлӗнмелле ҫӳренӗ пысӑк пӑхаттир пулнӑ теҫҫӗ. Тепле сайраран хӑшӗ-пӗрисем ҫеҫ вӑл мӗнле ҫӳрени ҫинчен калаҫкалаҫҫӗ. Анчах тӗрлӗ вырӑнти чӑвашсем тӗрлӗ май урӑхларах калаҫҫӗ кӑна Элкер ҫырни ку. Улӑп юмахӗ вӑл, тет пулмалла. Чӑваш халӑхӑн сӗм авалхи пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлтерекен юмах. Ҫавнашкал юмахсем вырӑссен Илья Муромец, Святогор текеннисем тата урӑххисем те пур. Хусанта вилнӗ Катанов профессор ҫырнӑ тӑрӑх, Улӑп ҫинчен калакан юмахсем тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче те пур. Анчах ку халӑхсем ӑна пурте Улӑп темеҫҫӗ, хӑшӗ Алӑп, хӑшӗ Алиф теҫҫӗ. Унӑнах кӑркӑссен Атша ятлӑ улӑп ҫинчен ҫырни пур. Анчах Атша улӑп ытла та сӗм авалхи ӗмӗрсенче пурӑнать. Чӑвашсен улӑпӗ чӑваш халӑхӗн вӑл выльӑх кӗтӗвӗсемпе ҫӳрессине пӑрахса ҫӗр ӗҫӗ ҫине куҫас умӗнхи пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлтерекен юмах. Ку улӑп ватӑ амӑшӗ калакан сӑмахсенчен аван палӑртать. Тата ытти ытти кӑна урӑх каламастӑп вӑл. Ну, пирӗн Элкер фольклорпа интересленнӗ. Фольклор ҫеҫ мар, ӑна вӑл хӑйне евӗрлӗ паттӑрла паттӑрсем ҫинчен калакан халапсем пек ҫырма ӗмӗтленнӗ пуль, анчах та вӑл кайран питӗ ытти вулакансене паллах мар. Ҫак вырӑна аса илер-ха. Улӑп эпосра Элкер Ахрат Улӑп Эсремет ятлӑ усал паттӑрпа ҫапӑҫнине ӳкерсе кӑтартнӑ. Юлашкинчен вил, вил пек Эсремет ӳтне ярать Ахрат тинӗсе. Ун хӑямат йыттине пӑрахать вӑл шӑтӑкне. Пурӑнсан-пурӑнсан вӑл ашшӗ-амӑшӗпе кӗмӗл пӑлан йӗррипе анӑҫалла куҫса каять, Атӑл хӗрне ҫитсе тухать. Кунта Ахрат вӗтӗ, ҫӗр ӗҫлекен этемсене курать. Амӑшӗ ӑна малашне унӑн ачи-пӑчинчен те ҫавнашкал вӗтӗ ҫынсем юласса, улӑпӑн йӑхӗ ӗрчесе каясса пӗлтерет. Эпосра автор чӑваш халӑхӗ тухӑҫран анӑҫа куҫса кайнӑ кайни, вӑл Атӑл ҫине килсе вырнаҫни, кӗтӳ кӗтсе ҫӳреме пӑрахса ҫӗр ӗҫне пуҫӑнни пирки сӑнарлӑн ҫырса кӑтартнӑ. Хайлавҫӑ халӑхӑмӑрӑн историне тарӑн пӗлни, унӑн сӑмахлӑхӗнчи илемлӗ саккунӗсене аван чухлани сисӗнет хайлавра. Ҫапла вара ирӗклӗ ҫырнӑ тапхӑрта поэт хӑйӗн тӗп сӑвви-поэмине хайлама, тӑван литература хӑйне тивӗҫ вырӑн тупма пултарнӑ. Унӑн поэзийӗ эпика анлӑхӗпе, лирикӑри хӑйне евӗр мотивсемпе тата сӑвӑ кӳлепипе уйрӑлса тӑрать. Чӑваш силлабо тоникки енне вӑл хӑйӗн ҫулӗпе утнӑ, Ҫеҫпӗлӗн поэтикӑри традицисене малалла тӑснӑ. Вот ҫак ирӗклӗ ҫырнӑ вӑхӑтри тапхӑр пирки калаҫрӑмӑр. Тепӗр тапхӑр – репрессипе вӑрҫӑ тата юлашки тапхӑрсем. Ҫак тапхӑрсенче Элкер тӗпрен илсен проза хайлавӗсем ҫырать, хӑйне драматургире тӗрӗслесе пӑхать. Унӑн ку вӑхӑтра хайланӑ сӑввисем публицистикӑлла сӑмахсемпе сӑмахсене ҫывӑх, вӗсем ҫирӗпленсе ҫитнӗ соцреализм эстетикипе ҫураҫӑнса тӑраҫҫӗ. Хушӑран малтанхи тапхӑрта палӑрнӑ туртӑм кӗввисем илтӗнсе каяҫҫӗ. Ҫакна ҫулла ку сӑвӑра та асӑрхама пулать. Ҫу иртсе пынӑ вӑхӑта сӑнланӑ унта. Элкер ун пекех ун пек чухне вулавҫа яланах уй-хире, унтан вӑрмана илсе ҫитерет. Кунта типшек ҫулҫӑсем, ҫурхи ҫеҫкесем пӗр сассӑр ӳкеҫҫӗ тӑван туратран. Хӑмӑр пӗлӗтсем хӗвел еннелле хуллен шӑвӑнаҫҫӗ. Унтах ҫула тухнӑ хура хӑлатсем майпе ярӑнаҫҫӗ тӗнче хӗрнелле. Лирика харкамҫи ҫут ҫанталӑка сӑнласа ҫапла пӗтӗмлетет. Хӗвел йӑлкӑшать-ха, ҫанталӑк вӗри, анчах синкерленчӗ ҫут тӗнче хӗрри. Сив кӗр те ҫитмен-ха, инҫе вӑл, инҫе, ҫавах ун чаршавӗ ҫанталӑк ҫинче. Пӑхӑр-ха, мӗнле хитре ҫавра. Ҫут ҫанталӑкри пулӑма асӑрханӑ харкамҫӑ ҫакна ҫын пурнӑҫӗ ҫине куҫарса шухӑша путать. Ҫаплах пурнӑҫра та ҫур ӗмӗр иртсен темле сисӗм-туйӑм тытать кӑмӑлна. Вӑю та нумай-ха, ватту та ҫитмен, анчах ак шеллетӗн васкан кун-ҫулна. Ку тапхӑрта ҫыравҫӑ тырӑ вырнӑ чух ирхине 37-мӗш ҫул «Ирӗклӗхшӗн, миршӗн» 40-41-мӗш ҫулсем тата «Вӑл вилӗмсӗр» ятлӑ поэмӑсем ҫырать. Пӗрремӗшӗнче вӑтам хресчен хӑйӗн кил-йышӗпе колхоз майлӑ ҫаврӑнса пынине ӳкерсе кӑтартнӑ. Пӗрлешӳллӗ хуҫалӑх хирӗнче комбайн ҫӳрет, грузовик тырӑ турттарать пулсан, Хлеб ав ӗлӗкхиллех тӑрмашать, пӗр ӗҫре, пур ӗҫре те хӑйӗн йӗркине йӗркипе хӑтланать. Соцреализм саккунӗсемпе килӗшӳллӗн юлашкинчен вӑтам хресчен колхоз уссине ӑнланса илет те унта кӗрсе ҫамрӑк хӗрӗпе тата ытти ачи-пӑчипе савӑнать. Иккӗмӗшӗнче пӗрремӗш империализм вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксен пӗр пай усӑсӑр юн тӑкнине ӑнланма пуҫланине, ҫавна пула атакӑна кайманнине каласа панӑ. Ҫар сучӗ ҫав салтаксене персе пӑрахма хушать. Конвойсем те чунсӑр мар иккен, вӗсем тивмелле мар переҫҫӗ, хӑйсен офицерне итлемеҫҫӗ, юлашкинчен ӑна та сутӑнчӑк унтера та персе пӑрахаҫҫӗ. Вӑл вилӗмсӗр поэмӑра Ленинграда хӳтӗлесе вилнӗ Иван Смирнов взвочӗн паттӑрла ӗҫӗ ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Ҫав чӑваш ачин интернационаллӑ взвочӗ нимӗҫ танкӗсене хирӗҫ тӑрать, ҫуран салтаксене малалла кайма памасть. Ҫавӑн йышши ҫапӑҫусенчен пӗринче Смирнов пулеметчик паттӑрсен вилӗмӗпе вилет. Хайлава Элкер хаҫат материалӗсемпе усӑ курса ҫырнӑ пулсан та унти ӗҫ-пуҫ питех те ӗнентерӳллӗ те чӗрӗ пулса тухнӑ. Автор хӑйӗн геройӗсен чун-чӗрипе хавхине, кӑмӑл-туйӑмне уҫас тӗллев лартнӑ, вӗсен хӑтланӑвне психологи тӗлӗшӗнчен сӑлтавлама пултарнӑ. Хӑвӑрт пулса иртекен ӗҫ-пуҫа тата пуҫри шухӑша вӑрахлатса каласа парас ӑсталӑх Элкерӗн питех те пысӑк пулни курӑнать ҫак поэмӑра. Ретардаци мелне вӑхӑта калӑпӑр ерипенлетни темелле пулать ретардаци. Вӑхӑт пӗр еккипе шӑвать пулсассӑн ҫав вӑхӑта ерипенлетсе кӑтартни Ҫыравҫӑ ӗҫ-пуҫа тавралӑха кӑна мар, шухӑш-туйӑма та черетлесе тӗплӗн каласа кӑтартма пултарать. Паттӑрлӑх хавхипе вӗресе тӑракан йӗркесем тӗрлӗ сыпӑкра тӗрлӗрен ҫемӗпе вуланаҫҫӗ. Хайлавра халӑх сӑмахлӑхӗнче тӗл пулакан мифла сӑнарсем те сахал мар, вӗсем паттӑрсемпе тӑшмансене тӗрӗсрех хак пама пулӑшаҫҫӗ кӑна. Хӑйӗн вунсаккӑрмӗш ҫул ятлӑ эпикӑллӑ хайлавне Элкер драмӑллӑ поэма тесе хакланӑ. Унӑн малтанхи вариантне 48-мӗш ҫулта Тӑван Атӑлта пичетленӗ. 54-мӗш ҫулта юсаса ҫӗнетнӗ вариантне уйрӑм кӗнекен кӑларнӑ. Хайлав фабули чӑваш литературишӗн ҫӗнӗ мар темелле. Исси, хут ҫинче Лиза, ятлӑ хӗре ҫӗрме пуян ывӑлӗ Каврук тата чухӑн Левен юратаҫҫӗ. Фабулӑна хиврелетме хӗрӗпе ашшӗн, Энтрин, кӑмӑлӗсем пӗр килменни, хӗрӗ чухӑна савать, ашшӗ вара пуянпа тӑванлашасшӑн пулӑшать. Ну, куртӑмӑр ӗнтӗ ку. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн литература питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Турхан Яккӑвӗ пуҫарнӑ Варуҫҫи ятлӑ поэминчех ҫырать. Унтан Кӗҫтенкке Иванов тата ыттисем те ҫыраҫҫӗ. Юрату виҫкӗтеслӗхӗ, унтан ашшӗ пуяна парасшӑн, хӗрӗ савни чухӑн. Вот ҫав мотив вӑл чылай хайлавра ӳкерӗннӗ. Элкер ҫинчен вӗҫӗ-хӗррисӗр калама пулать. Халӗ пирӗн те тӗпрен ытларах малтанхи тапхӑрӗсем пирки калаҫрӑмӑр. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫырнисем пирки калаҫрӑмӑр. Анчах та вот вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи пултарулӑхӗ пирки тӗплӗн калармарӑмӑр. Тата уйрӑмӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ хайлавӗсем пирки. Хӗн-хур айӗнче пирки каламарӑм. Паҫӑр каласа хӑвартӑм ҫула май, анчах та кӗскен илсен тепӗр хут ҫакна аса илтеретӗп. Хӗн-хур айӗнче темиҫе вариант пулсассӑн та чи хакли, чи пӗлтерӗшли вӑл малтанхи варианчӗ. Унти тӗп шухӑш Элкер ҫак хӑй пурӑннӑ вырӑнти пулӑмсене, пулса иртнисене таркӑнсем ҫӳренӗ. Унта тӗпрен илсессӗн Пахомка ятлӑ таркӑн ҫӳренӗ. Истори халапӗсенче юлнӑ вӑл. Чӑн та пулнӑ вӑл. Ун пирки ҫырнисем те нумай. Вот ҫав Пахомка ҫинчен ҫырнисене илкеленӗ те вӑл тата ялти халапсене пуҫтарнӑ пулмалла. Анчах та унта вӑл малтан ҫырнӑ чухне Кӳршӗ ялӗ пур унта, Пысӑк Упакассинчен Элкертен инҫе мар пурӑнакан вырӑссем пур. Вот ҫав вӗсем хушшинчи хирӗҫӳсем пирки те ҫырнӑ. Хӑй Элкер ҫырнинче аса илет, пасаракан чухне вырӑс ялӗ витӗр тухмаллаччӗ тет, мӗнле тет, кучченеҫ парас патчӗ вӗсене, сӑра илсе кайса ӗҫтерес патчӗ, а то хӑйсен ялӗ витӗр кӑлармаҫҫӗ тата ытти ытти те. А юлашки вариантра унта вара класс кӗрешӗвӗ туса хунӑ. Ку пулчӗ. Ҫавӑнпа та эпир малтанхи вариантне ытларах хисеплетпӗр. Тепӗр пысӑк япали вӑл, вӑл пирӗн хурапа шурӑ повеҫ. Ӑна утмӑлмӗш ҫулта ҫырнӑ вӑл. Вӑл чи юлашки ӗнтӗ вӑл ҫав пысӑк хайлавӗ. Тӗрӗссипе каласан, тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ хайлав. Анчах та ӑна темшӗн асӑрхаман, шкул программине кӗртмен пулнӑ малтан. Вара эпир ӑна ҫавна ҫине тӑрсах ҫӗнетӳ хыҫҫӑн ҫавӑн ҫинчен ҫырса кайран шкулта тӗлӗнсе каймалла вӗренеҫҫӗ ачасем. Ҫак унта юрату проблеми унта. Калӑпӑр, тата юрату ҫеҫ мар, вот тасал, юрату тасалӑхӗ пирки питӗ лайӑх каланӑ. Ленӑпа Сергей хушшинчи хутшӑну пирки калӑпӑр. Лена ӗнтӗ вӑл питӗ мӗн ҫавӑн пек таса, сӑваплӑ сӑнар. Сергей кӑштах аташма та юратать вӑл. Упӑшкисен е упӑшкипе арӑмӗ мӑшӑрӗсем пур ҫынсен вӑл ҫав ӗлӗкхи юратӑвне аса илсе кӑштах выляса илес кӑмӑллӑ та пулать Ленӑпала. Лена калать: «Эпир, тет, айта-ха, тет, хамӑрӑн таса юратӑва вараласа хурар мар, тет. Вӑл пӗртен-пӗр асӑнса малалла туртса пыракан ҫӑлтӑр пек, тет. Тӗлӗнсе каймалла мӗнле. Вот эп урӑх мӗнле нихҫан та курман ҫак япалана. Ҫав тасалӑхӗ тата тет, эпӗ тет, мӑшӑрпа чиркӳре тет, венчетленнӗ тет. Ҫав Турӑ умӗнче сӑмах панине те. ҫирӗп тытмалла тенӗ пек ӗнтӗ ҫапларах. Ну вот питӗ вӑйлӑ сӑвӑ. Шӑп ҫак каҫарӑр, вӑйлӑ вырӑн. Ҫак вырӑна редактор тытнӑ та кӑларса пӑрахнӑ. Ҫавӑн пек каланӑ вырӑна шӑпах. Хӑранӑ-ши вӑл мӗншӗн? Анчах та вот кайран эп ӑна архивра тупрӑм та ҫав вырӑна вара эпир ӑна тепӗр хут кӑларнӑ чухне кӗртсе хутӑмӑр ҫав вырӑна. Вара уҫҫи хуппи йӑлтах тупӑнать. Вот хурапа шурӑ. Ку тепӗр япала. Тӗрӗссипе каласан пирӗн Элкер вӑл малтанхи ҫак Иванов, Михаил Федоровран пуҫлатпӑр. Михаил Федоров, Константин Иванов унта шупӑҫ ҫыннисем, ыттисем. Ҫав ретри ҫын, классиксен ретӗнчи ҫын. Ҫавӑн пек эпир унӑн енчен те хӑвӑрӑн кӑмӑлӑрсем пулсан малалла вулама, паллашма вот ҫакӑн пек кӗнекепе паллашма пултаратӑр. Чӑваш литератури вӑл 1917, 1930 ҫулсем. Вот ҫакӑнта питӗ лайӑх кӑтартса панӑ. Тавтапуҫ.